Pathian bia ei hna usih ti kha a tlangtar ah ka van tar lai i Bible thawngpang rel lawng a za lo, Bible ca kan rel a hau i hla kan ngaih lawng ngai a za lo, Bible ca Pathian bia zong kha kan ngaih chih a hau i Bible ca hi a ei bang kan ei a hau. Pathian bia hi a ei bang kan ei hau. Rawl kan pawng kam rawl, taksa rawl lawng kha ei si loin kan thlarau rawl Pathian bia zong kha kan ei a hau timi te kha tuchun ah van chim ka duh mi si. Kan pawng kan zatin van dir hna usih law Pathian bia kan rel hna lai i hmunkhat te ah Pathian bia kan rel ṭi hna lai i Ezekiel ngan pathum a hme pakhat ah le Jeremiah a ngan 15 a hme 16 le Bethlam a ngan pahra a hme pakua hmun thum ah Bible ca kan rel ṭi hna lai. Kan zate kan hmuh khawh si ahcun van rel hna usih law, one, two, three. Cun a ka thawh i, mipa na hmai i a ummi kha ei tuah. Hi cazual hi ei tuah. Cun va kal law Israel mi kha bia va chim hna, tiah a ti. Cucaah ka kaa cu ka aan i ei awkah cazual cu a ka pek. Cun a ka thawh i, Mipa kan pekmi cazual hi dolh law khim tein um tuah, tiah a ti. Cucaah ka ei i khuaitiz a thlum. Kan rel ṭhan hna lai. Lawmhnak le lungthin nuamhnak a si. Vancungmi sinah cun ka va kal i cazual hmete cu a ka thawh i, I lak law ei tuah. Na pawpi chungah cun a kha lai, sihmanhsehlaw na kaa chungah cun khuaihliti bantukin a thlum lai, tiah a ti. Cathiang a relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan pawng ummi kha rawl lawng ei ti hlah, Pathian bia zong ei cang van ti hna usih. Okay, zaten ṭhu hna lai. Mi tampi cu rawl ulh salom Pathian bia hi kan ulh caan sau tuk rua dah ka ti. I Pathian bia mangṭam a tlung timi kha veilo chung i Amos chung i kan zoh lai i Amos chungah Pathian bia mangṭam a tlung lainak kong ka chim i hika chung a contact ning kha cu a van si deuh lo te ka chim duhnak te kha ka van chim tikah nan van theihthiam ko lai ti zumhnak ka ngei. I Amos a ngan pa riat a hme hleikhatnak kan hmuhmi cu cun Bawipa nih hi bong in a ti, ram chungah mangṭam rawl ca mangṭam si loin rawl ca mangṭam si lo in le ti ca i tihal si loin Bawipa bia theih duhnak ca i mangṭam cu ka tlungter ni a ra lio tiah a ti. Hika zawn te atu chan ah hin kan chan ah zeidah a tlung ti si ahcun Bible rel huam lonak mangṭam a tlung. Pathian bia rel huam lonak mangṭam a tlung. I tuanbia zoh tikah atu kan chan hnak in hin a hlan lio chan hlan lio chan vialte ah khan atu kan chan hi Bible ca fawizang ti mi kip sinah relnak caan ṭha bik a si. Kan hlan chan vialte chungah khan atu kanmah tlung zeitik zei ban mi zei bantuk hmanh mi zei miphun hmanh kha Bible relnak caan ṭha an rak ngei kho lo. Bible ca inn khat ah pakhat te pawl lawng kanmah zong kha rak ngei si, ngei lomi hmanh rak um si. Atu cu minung pakhat pakhat ti ngawt in kan ngei dih hna. Bible ca kha phone zongah khoika rianṭuan pawngkal pah zongah khan rel seh ti si ahcun a relnak kha zeitik caan poah 24 hour bak in Bible ca kha rel khawh ding in kan tuah piak. Asinatein a reltu hi a tam chin si loin a ṭum chuk chin lengmang ti si. Cucu study an tuahmi chungah kan hmuhmi cu US chungah hin 2014 ah khan study an tuahmi chungah Khrihfa hi zakhat chungah 88 kan um. US chungah hin te Khrihfa timi hi chungkhar pakhat ah hin Khrihfa timi chungah hin a buaktlak in innchungkhar pakhat nih khin Bible ca pali cu ngaih a si ti si. Innchungkhar pakhat ah Bible ca pali cu ngaih si i kum ni nifatin te Bible ca a relmi hi nifate Bible ca a relmi khi si lo in khin kum khat ah voi khat hmanh a rel bal lomi hi Khrihfa aa timi chung bak ah 48% 48 nih khan kum khat chungah Bible ca kha a rel bak lomi an si ti si. I khuamachil caan a lungthawh caan te kum thar Bible ca zuh caan hei ti hrawnghrang i relmi lawng kha 9% hrawnghrang an si. Kannih Khrihfabu hi teh zei hrawng dah kan si hnga ti kha ka van ruah ngai. I minung pahra umnak ah minung paruk cu Bible ca rel bak lomi an si ti khawh si. A pahnih van fan ahcun 57 te 57 si i minung pahra umnak ah minung paruk cu kum khat chung Bible ca a rel bak lomi Pathian bia ai bak lomi kha an si. I Bible ca cu fawizaang tein rel khawh ding khan an kan tuahpiak cauk ṭhaṭha phunphun an chuah phone in Bible ca rel khawh ngaih khawhnak kha um ko na tein a relmi kha a tam lei si loin Bible ca rel duh lonak mangṭam kha atu hi a tlung cuahmah. Bible ca rel nakin thawngpang rel an duh deuh kan i duh deuh. Bible ca rel nakin Facebook kau i cakuat mi ṭukṭak rel kha kan i duh deuh. I cucaah cun Bible ca rel Pathian bia theihnak hi a tlawm chin lengmang. Atu bang cu COVID a van si tikah zawtnak ruangah pumhnak zong a tlawm chin lengmang. Cu kan nih bu cu Pathian thawngin punghman tein pumhnak kan ngeih khawh a ṭha tuk. Mi tampi cu pumhnak zong kha an sawh i thlakhat ah voikhat ti bantuk aa pummi zong an um. Le pumhnak zong kha a tlawm i Pathian bia chimnak theihnak zong kha a tlawm chin lengmang. Cun mi cheukhat pumhnak ahcun Pathian bia kha chim loin mi nih theih duhmi, mi nih ngaih duhmi kha pumhnak zong ah khan an chim i Pathian biatak Bible ca kha theih le rel le theih awk kha a tlawm chin lengmang. I ka hawipa pakhat nih na Bible na thawngṭha chimmi ka zoh le Bible ca tam tuk na chara ka ti le dam te ka um si ahcun ka chim ahcun Bible ca tampi ka chim lengmang ko la ka char chin lengmang ko la ka ti. I Pathian bia hi ai ko hna usih kan chimmi kan hmurka chuakmi hi Pathian bia kha a tam khawh chung tam siseh ti kha sawm kan duhmi hna si. I kan ngeihmi vialte kan ngeihmi thilri vialte lakah hin zeidah a sunglawi bik ti ahcun kan phone zong si lo kan motor zong si lo Bible ca hi si. Na ngeihmi thilri na innchung tang thilri vialte lakah khan Bible ca kha a sunglawi bikmi a si. Na ngeihmi thilri nih na nunnak aan pe kho lai lo. Nunnak taktak chikkhat te nuamhnak lawmhnak cu a pek kho lai na tin Bible ca Pathian bia lawnglawng nih hin Pathian a kan theihter kho i Pathian lei ah lam a kan hruai kho i nunnak a kan pe khotu cu a si. Cucaah cun Bible ca hi a sunglawi tuk. Cucaah cun chia sawsawh in khan chia ding si lo. Inak khun lu cung i chia i rel hei bel lo hei ti hrang. Ah ṭhutdenh tang tuk chia i hnawm dihlak i chiah ding si lo a sunglawi tukmi a si caah Pathian bia kha rel hna u sih law Pathian bia kha ei hna u sih ti kha van chim ka duhmi si. Bible ca mang rel mangṭam atu kan chan ah a tlung cuahmah cang. Asinain kannih Khrihfabu tu cu tukum chungah Bible ca rel kha kar hlampi hna u sih law Pathian bia kha ei ṭi hna u sih ti kha van chim ka duh. Pathian bia a eimi Ezekiel nun kan zoh lai. Ezekiel a ngan pathum am hi pakhatnak ah atu kan van relmi cu a timi cu cun a ka thawh i mipa na hmai i a ummi kha ei tuah hi cazual hi ei tuah cun va kal law Israel mi kha bia va chim hna tiah a ti. Cucaah ka kaa cu ka aan i ei awkah cazual cu a ka pek. Cun Aa thawh i mipa kan pekmi cazual hi dolh law khim tein um tuah tiah a ti. Cucaah ka ei i khuaiti bantuk khuaiti bantukin a thlum tiah a ti. Vawleicung kan nunnak ah hin a khami thil a tam tuk. Vawleicung kan tonmi chungah hin kan rianṭuannak ah khatnak bia a khami thil tam tuk kan tong. Asinatein a thlum zungzal pengmi cu Pathian bia a si. A thlummi cu Pathian bia a si. Asinain Pathian bia cu na theihka, an van kan chimhka, an van kan kan relka ahcun a thlum men lai lo. Asinain Pathian bia kha thawngṭha chimtu zong nih biafak fak an van kan ti zong a cohlang kan van cohlang hlan ahcun a fak tuk ko na tein kan van cohlang kan van ei taktak tik i kan chunglei i kan van cohlan taktak tik ahcun a thlum chin lengmang. Cucaah cun Pathian bia cu na ei lai i a ṭhum chin lengmang lai. Vawleicung thilri cu nuamhnak na kawl lai i a van nuam ngai lai, a hramthawk ah, a hramthawk ah a ṭha ngai la, asinatein a donghnak ah cun an kha chin lengmang vawleicung thilri cu. Sihmanhsehlaw Pathian bia a ei taktakmi hna, Pathian bia cohlangmi hna cu an ei chin lengmang tikah Pathian bia kha an nunnak ah khan a thlum chin lengmangmi kha a si. Cucu Johan a ngan pahnih a hme pahranak ah khan Kanaan khua Jesuh Khrih nih ti kha misur zu ah canternak ah kan hmuh i nupi ṭhit pa a misur zu aa timhtuahmi cu a dih cang caah Jesuh Khrih nih ti kha misur zu ah a thleng i cu a thlengmi cu a donghnak lei sang ah an van pek hna i a dingmi nih khan a thaw chin lengmang khan theih. A hramthok ah vawlei nih rak pekmi cu a hramthok ah khan a ṭha bik, a thaw bik kha pek si. A donghnak ah khan cun a ṭha hua ti lo, a thaw ti lomi kha pek si. Asinain Jesuh Khrih nih misur zu ti cang cu a donghnak an van ding tikah a thaw chin lengmang, a ṭha bik pei, a ṭha bik a rel ka van rel lai. Midang nih cun an sawmmi hna kha misur zu cu a ṭha bik cu a hmasa ah an dinh tawn hna. Cun an i zat hnu ah cun a sawsawh kha an pek hna, sihmanhsehlaw nang nih cun a ṭha bik kha atu tiang naa chiah rih, tiah a ti. Cucaah cun vawlei chung vawlei cung nuamhnak cu kan van tuah ka a hram thok ka te cu a nuam tuk kan ti men ko lai. Zu le sa ei zongah, vawlei taksa nuamhnak zongah chikkhat te caan kan van tuah ka te cu a nuam tuk, duh a tling tuk ko lai. Asinain vawlei cung cu khakha a ṭha bik si i a donghnak cu a kha chin thluahmah lai, a donghnak cu a har chin thluahmah lai, lungretheihnak, thinphannak, sifahnak, zawtfahnak donghnak ah cun a chuahpi thluahmah. Sihmanhsehlaw Pathian bia cu a hram thok ah an kan van in chimh hna, an van kan chimh tikah a ngaih a har ko lai, kan hna ah kan ei kho men lai lo, kan cohlang kho men lai lo. Asinain kha a fakmi a kha pah ko zong ah hram thok ah khan kan van ei ah tikah cun, kan van cohlan taktak tikah cun Pathian bia cu a thlum chin thluahmah i kan nunnak ah khan lawmhnak, hnangamnak, daihnak kan pek. Kan ei ka, kan rel ka cun a nuam men lai lo, a thaw men lai lo, asinain kan ei deuhdeuh tikah a thaw deuhdeuh i a thlum chin lengmang kha Pathian bia cu a si. Cucaah cun Pathian bia kha ei ko hna u sih. I cun Bible ca kan rel tikah hin, Pathian bia kan ei tikah hin hngalhnak ca men ah khin rel hna hlah usih, theih kohnak ca men ah khin, mi he bia el tik i chim khawhnak fang men ca lawng ah khin rel ding si lo. Hngalhnak ca lawng i Bible ca hi rel hi a ṭha lo taktak. I Bible ca kan rel tikah zei ca dah kan rel lai ti cun kanmah nun sersiamnak ding caah le Jesuh kan hmuh khawhnak ding ca kan rel ding a si. Bible ca kan rel tikah kanmah nun zeitindah ka nun kaa sersiam lai i zeitindah ka relmi chung Jesuh dawtnak, Jesuh Khrih muisam ka hmuh khawh lai ti kha kan i ruah dingmi si. Zeicah ti si ahcun Bible ca hi a dihlak in a ti, Cathiang hi, Cathiang nih a dihlak in a chimmi cu keimah kong a si ko tiah Jesuh nih a ti. Cucaah cun Bible ca kan rel tikah Jesuh hi khoika zawn ah dah a um ti kha Biakam Hlun zongah Jesuh a tam, Jesuh a lang dih. Biakam Hlun vialte zong nih Cathiang nih a dihlak chimmi cu Jesuh Khrih nih keimah kong hi a si ko tiah a ti. Cucaah cun Bible ca kan rel tikah Jesuh hmuh ding khan zuam hna u sih. Johan a ngan pakhat a hme pakhatnak ah bia cu Pathian sinah rak um i bia cu Pathian sinah rak um i cu bia cu Pathian a si tiah a ti. Bible ca hi Jesuh Khrih na khat, Jesuh lawngte, Jesuh Khrih hmanthlak, Jesuh Khrih muisam, Jesuh Khrih kong lawngte kha a chimnak. Cucaah cun Bible ca kan rel tikah theih kohnak, hngalhnak ca men lawng si loin kanmah nun i sersiamnak ding ca le Jesuh Khrih hmuhnak ding ah khan kan rel ding a si. Theihnak ca men, hngalhnak ca men lawng i kan rel a si ahcun ṭih a nung tuk. Cucu Adam nun ah khan kan hmuh. Adam nih cun thingthei eimi chial le ṭha thleidannak thingthei kha ei. Cu chia le ṭha thleidan khawhnak thingthei kha ei tikah thihnak a chuahpi. Cucaah cun nangmah le keimah zong hngalh khawhnak, hngalhnak ca men lawngah midang bia elnak i va dohnak men le va chimnak, bia va teinak fang men i kan rel a si ahcun nunnak pek loin a kan thihtertu a si kho. Cucaah cun Bible ca kan rel tikah mi va tuknak, mi va ṭhuatnak, mi va soiselnak ca kan si loin kanmah nun sersiamtu ding ca khan rel hna usih law, hngalhnak, theih kohnak ca mi men lawng zongah si loin kanmah nun cawnnak Jesuh Khrih hmuhnak ding ca khan rel hna usih. Hi ti ka chim tikah hngalhnak, theihnak kha a biapi lo maw ka tinak si lo, a biapi lo ka tinak si lo, a biapi tuk ko. Theih hngalhnak kha, theih kohnak kha a biapi tuk ko na tein hngalhnak nih khan khamhnak an pe kho lo. Hngalhnak, theihnak nih khan, theih kohnak nih khan Hngalhnak kan pe kho hngalh khamhnak kan pe kho lo. Khamhnak a kan pe khotu taktak cu Pathian bia Jesuh Khrih lawng a si. Cucaah cun Bible ca kan rel tikah theihkohnak sawh men hngalhnak sawh men ah khan rel loin kanmah nun cawmnak ding ca le Jesuh Khrih hmuhnak ding caah khan Pathian bia kha rel hna usih, ei hna usih ti kha van in sawm kan duhmi hna si. Luk a ngan 24 a hme 30nak ah khan zultu pahnih le Jesuh khi Emmaus khua lei lam ah an kalnak kha kan hmuh i cu ahcun Jesuh Khrih kha a thawh ṭhan hnu si i zultu pahnih nih khan Jesuh Khrih a si ti khan thei lo. Cu ahcun Jesuh Khrih nih kong cu a thihnak le a thawhṭhannak kong an khuaruah a har dihnak kong kha an i chim an i ceih lio. Jesuh zong nih cun cu cu an bia kong cu lampi Emau lam ah cun Bible study an tuah ti ko sih Pathian bia an i ruah i cu tikah hmunkhat ah an ṭhu i changreu an van ei ṭi zanriah an van ei ṭi i changreu a van phawt hna an van ei a van pek tikah a zultu hna zong cu kha an lung a van fim i an mit a van doi i Jesuh a si ti kha fiang tein an hmuh tiah a ti. Cucaah cun nangmah le keimah zong Pathian bia hi a rel lawng rel si loin a ei bak in kan thinlung chung bak ah kan ei lo ahcun Jesuh Khrih kan hmu kho lai lo. Pathian bia hi cucaah cun Jesuh Khrih kha kan hmuh khawh nakhnga ding caah cun a ei bak in amah Pathian bia kha a ei bak in kan ei a hau. Jeremiah nih Johan nih Ezekiel nih Pathian bia an hmuhmi Pathian a pekmi hna cazual kha an ei bantuk in nangmah le keimah zong hi Bible ca rel hi a rel lawng si loin a ei bak in kan ei a hau timi te kha tuchun ah khan van chim ka duhmi si. I pathumnak ahcun Pathian bia kan ruat a hau. Bible carel le Pathian bia ruat timi khi a van i dang ngai i Bible ca cu a zungzal in kan rel kho lai lo. Asinatein Pathian bia kha a zungzal in ruat khawh a si. Cucu Joshua ngan pakhat a hme pariatnak ah Joshua nih a timi cu Pathian a timi cu hi phungbia cauk nih hin na kaa kha chuahtak hna hlah seh. Sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga chunzan in mah cucu na ruat lai. Zeitintiah khi tikah na lam kha a tluang lai i khi tikah khua-awng na tong lai, tiah a ti. Joshua nih Israel mi Kanaan ram an lut tikah khan an te le an fa Pathian bia kha chunzan in ruat kha fialmi hna kha a si. A pakhatnak ah Pathian bia kan ruat kha biapi tuk. Pathian bia kan ruat a hau. Hi hika zawn timi cu chunzan in mah cucu nan ruat lai tiah a ti. Bible ca kha a zungzang kan rel kho lai lo tin tahchunhnak ah a ngan pakhat kha na rel dih ko hnga. Kha chung te khan cacang pakhat te kha chim ṭhan lengmang ko, rel ṭhan, ruat ṭhan lengmang khawh si. Kha kha i a dihlak tein kan ruat khawh lo zong kha kha meditation ti tuahmi khi mu Pathian bia kha thinlung tein chim lengmang, rel lengmang kha a sullam kan nunnak ah zeitindah apply kan tuah lai, kan i nunpi khawh lai timi kha ruat ding kha a pakhatnak ah si. A pahnihnak cu zeidah a si cun kha Pathian bia kha na kaan na kaa kha chuahtak hlah seh tiah a ti. Pathian bia zeiruang ah dah kan kaan kan chim kho lo si kan ruat lo ca si ko cu. Kan fale sinah zeiruang ah dah Pathian bia kan chim kho hna lo cun Pathian bia kha a ruat in kan ruat lo ca khan kan chim kho hna lo. Cun a pathumnak cu na lam kha an tluangter lai. Pathian bia kha kan tuah dingmi a si. A pakhatnak ah Pathian bia ruat, a pahnihnak ah Pathian bia Pathian bia chim, a pathumnak ah Pathian bia tuah. Bible ca kan rel lawng si loin a ruat in kha a chim duhmi kha zeidah a si timi kha kan ruat a hau i cu kan ruatmi kha a tak in kan chim zong a hau i kha kan chimmi kha kan tuah. Zeiruang ah dah Pathian bia, Pathian duhnak kan tuah khawh lo cun kan chim lo tuk caah si ko cu. Zeiruang ah dah kan chim lo, kan chim khawh lo, kan chim lo ti cun kan ruat lo caah khan si ko cu. Zeiruang ah dah kan ruat lo cun kan rel lo caah khan si. Cucaah cun Pathian bia kha kan ruat hna usih, ruat hna usih, chunzan in ruat hna usih. Cucu Salm ngan pakhat a hme pakhat pahnih zongah khan kan hmuh i miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuahmi an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chunzan in an ruat. Tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein thei a tlai i a hnah a uai bel lomi bantuk an si. An tuahmi thil kip ah khuaawng an tong tiah a ti. Hika zawn te Salm a ngan chungah kan hmuhmi cu a pakhatnak ah a ṭha lo lei kap in a kan warning ka ti lai maw, negative lei na chimmi cu miṭhalo hna khuakhannak ah i tel lo, an lam zong zulh lo. Tahchunhnak ah hika zawn te tlawmpal cu Facebook ah maw mi pakhat khat nih pakhat khat kha mualphohnak a chim a tuahmi kha va share piak len le va tuah len ve ding kha zong kha a si lo. Ang khuakhannak ah nangmah na tuah lo zongah thil ṭhalo tuahmi kha ang khuakhannak ah va i tel ve lo kha biapi ngai i an lam zong zulh lo i an sinah ṭhu lo kha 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 tiva kam i a kheumi thingkung a caan hmaan ti a thei a tlaimi bantuk cu a si ti kha pathum kha hrial si. A pahnihnak a nik positive lei na chimmi cu an i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si tiah a ti. Cun a pahnihnak cu cu nawlbia cu chun zan in an ruat tiah a ti. Cucaah cun tiva kam i a kheumi thingkung bantuk in a caan hmaan tein thei kan tlai khawh nakhnga ding caah cun khuakhannak ah i tel lo, miṭhalo khuakhannak ah tel lo i an lam zong zulh lo i an sinah ṭhu lo i Bawipa tuah, Bawipa nawlbia, Bawipa sin tuah i lawmh i Pathian bia kha chunzan na ruatmi kha a caan hmaan tein a zungzal in thei a tlaimi cu an si. Kannih zong thei kan tlai khawh lonak a ruang cu Pathian bia kan ruat lo. Pathian bia kha kan nunnak ah kan chiah lo caah khan a si. Cucaah cun Pathian bia kha ruat ko hna usih. Pathian bia kan ruat lo ahcun zei zeicahdah si cun kan ruahnak le minung ruahnak le Pathian ruahnak kha aa dang tuk. Isaiah a ngan 55 a hme 8 chungah khan fiang tein hmuh. Pathian nih nan ruah ning le ka ruah ning cu aa dang tuk. Van le vawlei aa hlap bantukin nan khuaruah ning nan tuaktan ning cu ka khuaruah ning le ka tuaktan ning he aa hlat tuk tiah a ti. Cucaah cun kan ruatmi kha ruat si loin Pathian bia tu kha ruat hna usih. Kan thinlung i a chuakmi paoh kha si loin Pathian bia tu kha ruat hna usih. Pathian duhnak kan hngalh khawh i Pathian duh ning in kan nun khawh nakhnga ding caah cun Pathian bia kha kan ruat a hau. Pathian nih a timi cu ka bia cu ka sinah a lawng in a kir lai lo tiah a ti. Van ruah, snow le ruah hna cu vawlei ah an tla tikah a lawng in ka sinah kir lo bantukin vawlei ah vawleicung thing hna ah thilnung hna kha nunnak a pek i a ṭhanchoter, a ṭhangter, thei a tlaiter bantukin Pathian bia cu ka ka sinah a lawng na kir lai lo tiah a ti. Cucaah cun nangmah le keimah zong Pathian bia kan thinlung kan rak cohlang, kan rak dong a si ahcun, kan rak ei si ahcun na nun kel in na nun ti lai lo. Na nunnak ah theipar, na nunnak kha pakhat khat in cun a lam ah theitlai na sinak kha aa dang hrimhrim lai. Pathian bia kan ruat kan ei peng ko na tein kan sining kel peng, kan thin a tawi peng, hnahchuahnak kan ngeih peng, zerngeihnak kan ngeih pengmi a si ah khan cun Pathian bia kha kan thinlung taktak a phan lo le hlah maw si hnga ti kha ruah awk um. Cucaah cun Pathian bia lila nih ka bia cu ka sinah a lawng na kir lai lo ti bantukin Pathian bia kan thinlung a phan tikah cun thei a tlai lai i Bawipa sunpar le ngannak a langhter lai timi te kha van chim ka duh. I Pathian bia hi Satan nih fir a duh bikmi cu Pathian bia a si. Cucu Johan a ngan pahra a hme pahra nak ah mifir a timi hi Satan kha a chim duhmi si ko. Mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lawngah an ra tiah Jesuh nih a ti. A pakhatnak ah Satan nih aa timhmi cu fir, a pahnihnak ah thah, a pathumnak ah hrawh aa timhmi cucu Matthai ngan 13 a hme palinak chung i thlaici kong he kan van zoh chih lai i aa thawh i thlaici vorh ah mipa pakhat cu aa thawh lo chung i thlaici cu a vorh tikah a cheu cu lamhril an tla i cu hna cu vate nih a char dih hna tiah a ti. I hika zawn tiah khan hika Matthai ngan 13 a hme palinak chung hi kan zoh si ahcun thinlung phunli kong kha a chim i pakhatnak cu lamhril ah a tlami, pahnihnak cu vawlei tlawmnak ah a tlami, pathumnak cu hling lakah a tlami, palinak cu vawlei ṭhatnak ah a tlami kha si i a pakhatnak ah lamlak a tlami cu vate nih khan a char hna. Va, va, Bible ca chungah vate ti a lang ahcun vate khi Satan hmelchunhnak zong a si. A symbol ti ahcun mu le ṭhunu ti bantuk amah min te chim ahcun a dang kha a sawh duhmi si kan a buak tlak in vate ti a langhternak khi Satan hmelchunhnak a si kha kha theih kauhnak te ah i Satan nih cun pakhatnak ah fir a duhmi cu Pathian bia kha a si i lamkam i a tlami thlaici kha a char hna vate nih cun a char hna tiah a ti. In hin ni caan zongah tu zongah thawngṭha kan chim Pathian bia kan chim i Satan nih cu an thinlung tak in an cohlang an cohlang sual lai tiah khan khua kip an ruahter lamkam ah na thinlung tak ah tla loin a ping a pang ah khan an tlater kha vialte cu kan ruat attention kan pek lo tikah kan thinlung kan cohlang tikah vate in atu pum kan chuak lai le Lamkam i a tlaktermi, atu ka chimmi lamkam i a tlaktermi cu vate nih khan a char dih ko lai. Zei ka chim zong kha thaizing ah in hal ṭhan nan thei hlei ti lai lo. I kha bantuk cu vate nih a charmi, a charmi kha a fir dih hna. Pathian bia kan theihmi kha a kan fir khan dih lai. I a pahnihnak cu zeidah a si cun lei tlawmnak lakah a tlami an si ti. Cu hna cu ni a lin tikah an ro an car i a thah dih hna nilinh nih khan. A ti. A pathumnak cu hling lakah a tlami an si i hling nih khan a ṭemṭawn hna i an ṭhang kho lo i thei an tlai kho lo. Pathian bia kan theihmi kha kan thinlung taktak lei ṭhatnak ah kan tlakter a si ahcun thei a tlai hrimhrim ding kha Satan nih a theih tuk. Cucaah cun na thinlung i tlak kho lo dingin na thinlung taktak ah phan kho lo ding khan lamhril ah le hling le so dawntu tham tampi kha rak chiah lai. Atu zongah ka chim le thawngṭha kan chim, biakinn ah kan ra ko, Pathian bia theih ah kan ra ko natein thawngṭha chim lio ah phone hna kan dehter ko lai cu. Kan thinlung tak ah tla kho lo dingin game hna a rak kan celhter lai, nungak hna a rak kan chatter lai, kan phone hna ka rak kan deh lai. Pathian bia an chimmi kan chimmi kha zei a si ti thei lo, na thinlung ah tla kho lo khan lamhril ah khan an rak tla lai i khakha vate in a char lai. Pathian bia kha na nunnak ah hram a thlak lo a si ahcun thei na tlai kho lo kha Satan na theih tuk caah cun Pathian bia na thinlung ka thinlung chungah a tlak ding kha Satan nih a ṭih tuk. A tlak cang hnu ahcun thei a tlai lai, a keu lai ti kha theih. Cucaah cun a tlak kho lo dingin Satan nih khan tukforhnak Pathian bia Bible ca na rel lio zongah khin si ko lai cu na phone call-tu hna zong kha an tam deuh kho men, cakuat zong kha tam deuh kho men, khi inn chungtang a herh ngai te zong kha a kha kha van tuah ta hau timi thil tampi kha aan ruahter lai, aan theihter lai. Bible ca na van rel tikah pumh lio zongah khan hnahnoknak tete kha a kan pek lai. Pathian bia kan thinlung i kan coh a phan dingmi kha Satan nih a ṭih tuk i cucu Satan nih fir aa timhmi si. Satan nih hrawh a duhmi le thah a duhmi cu Pathian bia kha a si. Jesuh Khrih nih Pathian rian ṭuan aa thawk tikah a chim hmasa bikmi bia cu zeidah a si cun Pathian bia cu nunnak a si timi kha si. Cucu Matthai ngan pali a hme palinak ah khan Jesuh Khrih Satan zong nih a tukforh hmasa bikmi a si i ni 40 rawl a ulh hnu ah khan Satan sinah oh sorry Jesuh sinah Satan cu ra i Jesuh Khrih kha tukforhmi cu a rawl ṭam cu mu. Cu tikah tukforhmi cu lung kha changreu ah cangter ei ko ngat tiah a ti. Jesuh nih a timi cu ka uar tukmi cu a lehmi cun Jesuh nih a ti, Cathiang nih pei minung hi rawl lawng in a nung kho lo sihmanhsehlaw Pathian nih a chimmi bia paoh cu nunnak a si lai a ti kha tiah a ti. I Jesuh nih Pathian rian a pa rian rianṭuan aa thawk in a chim hmasa bikmi bia cu Pathian bia cu nunnak a si ti kha si. Satan nih cun Pathian bia hi nunnak a si ti kha a theih tuk caah kan thinlung i phakter lai, kan sin i phakter lai kha a ṭih tuk caah Pathian biatak thei kho lo dingin, cohlang kho lo dingin dawntu tampi kha a kan chiahpiak lai. Cucaah cun Pathian bia hi mi tampi cu nunnak a si ti kha kan thei tawn lo caah a rel zong kan huam lo, a ngaih zong kan huam lo. Asinain Jesuh Khrih nih aa hramthawknak cem ah a rianṭuannak ah fiang tein a chimmi cu Pathian bia cu nunnak a si ti kha si. Cucaah cun cauk tampi na rel ko lai, na ngei me ko lai, thawngpang tampi um ko lai na tein thawngpang kan theihmi a ṭha bik he a chia bik he kha nih khan na nunnak aan khamh kho lai lo. Kha nih khan nunnak aan pe kho lai lo. Nunnak a kan pe khotu, luatnak a kan pe khotu cu Pathian a bia lawnglawng, Jesuh Khrih lawnglawng kha si. Cucaah cun Pathian bia kha rel ko hna u sih. Satan nih cun Bible carel hna khan thawngpang rel kha an huamter deuh ko la cu. Tuzing ah Bible ca a relmi kutthlir usih ti selaw minung pakua pahra hlei lo kan si men lai lo tian phone a thai lomi Facebook a check lomi tiah cun aho hmanh kan um kan thlir dih ko lai tiah ka zuah tiah ka ruah. Le Facebook tong kha ka ka soi lo. Facebook zong tong ve ding, Bible ca zong rel ve ding, rawl zong ei ve ding, Pathian bia zong ei ve ding kha si ko. Cucaah cun Pathian bia kan thinlung cohlang kho lo ding, kan thinlung lei ṭhatnak phan kho lo ding khan Satan nih aa zuam zungzal mi a si. Zeicah cun kan thinlung a phan cun nunnak kan pek i thei kan tlai kha Satan nih a ṭih tukmi kha si. Cucaah cun Pathian bia kha Satan nih fir a duh tukmi si caah kanmah nih khan Pathian bia kha kan thinlung chungah khan thuh hna usih ti kha van chim ka duh. A palinak ah Pathian bia cu a pakhatnak ah zeidah a si cun mah i remhnak le ral teinak a si. Pathian bia kan rel tikah Bible ca kan rel tikah midang remhnak, midang cawnpiak dingah khan rel hlah. Nangmah i remhnak ding ca, keimah i remhnak ding ca zeitindah ka nun hi kaa remh khawh lai tinak ding ca Bible ca Pathian bia kan rel dingmi kha a si. Hebrew ngan pali a hme hleihnihnak ah Pathian bia kan zah hnga dek maw? Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kap hnih har vainam hnak in a har deuh tiah a ti. Pathian bia cu kap hnih har vainam bantuk in khan a tahchunh. Bible ca kan rel ding kan rel tikah mi cawnpiak ding, mi sim va chim ding men khan si loin i nunpi ding khan kan rel ding a si. Nangmah nih naa nunpi hmasa lo ahcun Pathian bia na relmi na eimi kha nangmah nunnak aan remh ta lo cun na ral zong aan teipiak kho lai lo. Nangmah nun keimah nun a kan remh ta lo si ahcun kan ral zong a kan teipiak. Caan tampi cun kan ral lawng tei si lo kanmah nun remh lo in khan kanmah lei kha i at kap hnih har si cu. Kanmah nunnak kha a kan remh kanmah ca kan i rel hau. Sunday school sia siamah te keimah thawngṭha kan chim zongah a pakhatnak ah ka chimmi kan chimmi hi kanmah nun ah apply i tuah ta i nunpi ve i zuam ve kha chim lawng hngalh khi tampi theih ding sawh lawng in chim so kanmah zong kaa zuam peng ve mi cu kan chimmi kha kanmah caah kanmah nih i nunpi ding khan a pakhatnak ah khan hman hna usih. Midang sin chim ding le midang cawnpiak le bia-elnak ca men si loin kanmah nuntu kha kan remh ta selaw kan at ta seh ti kha hi zawn ah khan van chim ka duhmi si. Nehemiah ngan pahnih a hme pasarih in kan rel a si ahcun zeidah a si ti ahcun Nehemiah cu Jerusalem vanpang a rawk dih cang ti a theih tikah Jerusalem i tlung i Jerusalem vanpang vialte kha va remh le va sersiam kha a duh tikah Persia siangpahrang sinah khan nawlnak tuah i Persia siangpahrang nih cun Nehemiah cu ca a ṭialpiak. Persia ram in Jerusalem tiang a kalnak lampi ah buaibaitu tlaihkhihtu zeihmanh um lo dingin ramri ah piahtana zeihmanh tong ding lo dingin ca a ṭialpiak i cun Jerusalem a phan tikah a inn a ṭhuttonak inn saknak ding caah ca a ṭialpiak i thingkung thingrua herhnak ding caah khan zalong tein a lak khawhnak a hmuh khawhnak hnga ding caah ca a ṭialpiak. Jerusalem vanpangpi remhnak ding caah thing le rua a herhmi vialte kha an rak pek khawhnak hnga ding caah ca a ṭialpiak. Cu tikah Nehemiah cu Jerusalem remh ding a kal tikah zeidah si dotu raltu tlaihkhihtu an rak um tikah kha Persia siangpahrang nih a ṭial piakmi ca kha a piah hna tikah dotu vialte kha a tei hna i Jerusalem vanpang zong remh khawh. Cucaah cun kannih zong Pathian bia siangpahrang vialte lak siangpahrang kan Pathian nih ca a kan ṭial piak ve. Bible ca a si cucu. Cucaah cun Bible ca kha hmang ko hna usih. Bible ca kha rel ko hna usih. Bible ca kha ei ko hna usih. Cucu Nehemiah cu Jerusalem, Jerusalem vanpang na langhtermi cu kanmah nun kha a si. Kanmah nun a remh khawhnak hnga ding caah Pathian bia kan hau i a kan dotu ral kan tei khawhnak hnga ding caah Pathian bia kha kan hmang a hau. Pathian bia lo in cun kanmah nun zong kan i remh kho lo i Pathian bia lo cun kan ral zong kan tei kho lo. Cucaah cun mah nun remhnak ding caah le ral teinak ding caah Pathian nih kap hnih har vainam a kan pekmi cu Pathian bia a si. Cucaah cun Pathian bia kha hmang ko hna usih, rel ko hna usih, ei ko hna usih, ruat ko hna usih. Kan tlangtar tukum cu damtertu Pathian damnak kong kha si i cucu phungthluk bia ngan pali a hme 20 in 22 nak ah khan Pathian bia cu zeidah a si cun si a si, medicine, Si damnak si a si. Cucu ka fapa Ka fapa, ka bia cu ngai hna law ka chimmi cu na hna chi tuah hlah. Na lung chungah i chiah hna law lohter hna hlah, zeicahtiah a hmumi caah cun nunnak a si i a pum dihlak damnak a si, tiah a ti. Cucaah cun kan damnak cu Pathian bia a si. Si a si. Pathian bia Bible ca cu medicine si, si kan ei, kan zawt kan fah tikah si kan ei bantuk in khin damnak si, thlarau damnak si a si. Si cu doctor pa nih in ṭial piak hmanh in pek hmanh sehlaw zeitluk in a ṭhami zong va si ko seh, zeitluk hmanh hi si cu a ṭha ti kha va theih ko law na ei lo a si ahcun damnak aan pe kho lai lo. Cu ve bantuk Bible ca cu a ṭha tuk, a nung tukmi damnak si ko hmanh sehlaw kan rel lo, kan ei ve lo, kan nunnak ah kan chiah ve lo si ahcun damnak a kan pe kho lai lo. Cucaah cun damnak a pe khotu Pathian bia kha ei ko hna usih. Pathian bia Ezekiel, Johan, Amos pawl nih an rel mi kha Pathian bia kha an ei bantukin kannih zong kha Pathian bia kha ei ve ko hna usih ti kha tuchun ah kan i ruah khawhmi thawngṭha sehlaw kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.